Ӏалайкум, махкой. Тахана вай Эндерехь ду, Хасавюртовский районехь. Эндри конец 12-го, начало 13-го векехь йиллина ю, именно нохчаша йиллина а ю, дишной тайпано йиллина а ю. Кхузахь гена йоцуш, дӀадала, гена йоцуш Ширдой гӀала а хилла, дӀаберча Акташ дотта дӀанехьа хилла иза Ширдой гӀала. ХӀара Эндри йиллинарш дишной бу. Кхузара хьабевлла эвлаяаш: Сеснара Воккха-Хьаьжа, Ташо-Хьаьжа. Цуьнан да Боба-Хьаьжа кхуза кешнашкахь дӀавоьллина ву, оха кешнашкахь. Кхузара хьаваьлла Бешир-шайх, Тешкичуьра, Баширова Бешир-шайх. Цуьнан дай кхуза дӀабоьхкина бу кхузахь. Эндри бохург хӀун ду? Эндри бохург юьстах меттиг бохург ду. Дишной махкахь ворхӀ юрт хилла, ворхӀ юрт юкъахь Эндри лаьттина меттигаш ю хӀинца цигахь юрт лаьттина. ТӀаккха хьалха заманахь гӀалин йистехь кӀотар хилла Эндри олуш, хӀинца Андреевский долина олуш ю хӀара. ТӀаккха хӀара Эндри бохург, ас хӀинца ма-аллара, юьстах меттиг бохург ду, цхьанне къоман дешах тера дац хӀара, вай нохчийн дош ду. Нохчаша йиллина а ю хӀара. Ас ма бохху, кхузара хьаваьлла ву Сеснара Воккха-Хьаьжа. Сеснара Воккха-Хьаьжа кхузахь юрт къеди лаьттина, генара я мега дона. Юрт имам лаьттина, тӀаккха кхузара ваьлча, 1830-чу шерашкахь нохчийн махка а веана, нохчийн махка веача, имам хӀоьттина нохчашна тӀехь, именно нохчашна тӀехь. Имам Шамил суьйлаш лаьллинчу хенахь, нохчашна тӀе а лаьцна, имам хоржучу хенахь, кхоъ кандидатура хилла, цу юкъахь Ташо-Хьаьжа а хилла, Бешир-шайх а хилла. Бешир-шайхас шен цӀийнан стаг волу дела, Ташо-Хьаьжа шен кандидатура юхаяьккхина хилла. ТӀаккха кхаьжнаш тосучу хенахь Ташо-Хьаьжа поддержка вийр ву аьлла хилла лезгинаш, даргинаш. Кхуьнан кхаьжнаш тосучу хенахь цара жимма теш-бет а бина, имам Шамил хьалхавалийтина ши голос. Имам Шамил ша имам хӀоьттинчу хенахь, Ташо-Хьаьжа мудир хӀоттийна хилла, мудир бохург хӀун ду? Зам бохург хилла. Бешир-шайха наиб хӀоьттина хилла, имам Шамилан наиб хилла и, Ичкери карахь йолуш. Ташо-Хьаьжа 1843-чу шарахь БаьргӀа воьдучу хенахь, цигахь гӀазкхаша кӀело а йина, го бина хилла, тӀаккха и хьалаца бохкуш, цуьнан мудираш тӀаьхьа а кхиъна, Ташо-Хьаьжин эскар тӀаьхьа а кхиъна, цара кӀелхьарваьккхина, цигахь тур доьжна хилла цунна Ташо-Хьаьжин. ГӀазкхаша от поколения в поколение хьадохьуш хилла и тур, коллекционераш олу царах. И вай ма-аллара, массарна а телефон чохь гина а ду и, тӀаккха и хаа ма хиъна, вай паччахьо хьа а эцна, хьа а деана, вай музейхь ду-кх и. Бешир-шайх ДаьргӀа Ӏаш волуш хенахь, имам Шамилца дов даьлла, дӀасакъаьстина, цо шегахь долу дарж охьа а диллина, Дишно Веданахь Ӏаш хилла и, Дишно Веданара ваьлча, УстаргӀалахь Ӏаш хилла и, цигара лаьцна БуригӀалахь, ГӀопехь Ӏийна а ву и чувоьллина. Цигара ваьлча, Тешки чу веана и, Тешки чохь Ӏаш волчу заман чохь, цигара лаьцна Астраханехь хан яьккхина, юха цӀа веана и, Тешки чохь цунна дуккха а 1000 гектар ца кхочуш латта а хилла, тӀаккха хьераш а хилла, тӀаккха даьхни а хилла дуккха а, царна тӀера миска стагана, миска нахана закат луш хилла цо. Ва Эндерехь гӀуллакхе муха нисбелла, ас эр ду шуьга, 1823-гӀа шо ду хаьа суна, 25-гӀа шо ду ца хаьа суна, Аксахьа крепость йиллина хилла, Внезапный бохуш, Ермоловс. ТӀаккха оцу крепостана тӀелеташ хилла Эндерера нохчий, тӀехьа дӀанехьа болу нохчий, тӀаккха кхузахь тӀехьа тӀелеташ болу нохчий, орда а бина, оцу Ермоловса кхузара Нохчий вытеснить беш, дӀа а бохуьйтуш, ара а бохуш, гӀункий заселять бина-кх. Ас ма боххура, Эндри нохчашна йиллина а ю, именно дишношна йиллина а ю шуна. Сеснара воккха хьаьжа, цхьа а гӀункий а ца хилла шуна. Цуьнан нана гӀункий хилла тхо дезийча, и нохчий хилла шуна, и тайпана дишно хилла шуна. ТӀаккха вай историкашна хӀунда ца хаьа? Вай историкаш хӀунда ца дуьйцу бакъдерг? Хьакъара шайн воццушехь шайн ву бохуш бу. ТӀаккха и ас ма боххура, цуьнан Сеснара воккха хьаьжин да Бобе хьаьжа кхузахь дӀавоьллина а ву, Бешир шайх цӀийнах кхуза дӀабоьхкина а бу, хӀара кешнаш дукха дерг хӀинца кел долийна гӀункий бу, ас дӀанехьа юккъахь берш, ша берш нохчий бу дӀабоьхкинарш. Асланбек, хьавол. Суна юкъахь верг Элдаров Асланбек ву, тхо шиъ цхьаьний вена ву кхузе, хӀара Очар хьаьжин Мухьаммад хьаьжа бохуш волу кӀант, Герменчугара, меттара Хасавюртовский районера. Цуьнах хьаваьлла а ву хӀара, тӀаккха тайпана дишни а ву хӀара, со тайпана дишни ву, Ойтара ву цӀера, сан цӀе ИбрахӀим ю. Иштта шуна дийца даьхкинера тхо. Марша Ӏойла.